Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bible, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Urian itu hatta, tapukama parminggota di manuguton, taparade maroha doho pikirata, martang yang mahita di bagasa rohat tabi. Amin. Tapuji Tuhan maredde mahita siap bukuede nomor 550 sia ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, natumo palangi dohot tanaon. Amen. Aina mangulu dohata ni debata jala margogo mangula, jala tumajom sia sadok podak si dua baba, jala manorusi doi rasi rasa disirak hosa dohot toddi, akarin rikpe dohot utok. Jala panguhum doi di parrohaon, dohot di pikiran ni roha. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, sai togu-togu jala rajai marohanami marhite-hite todimi, asa olo hami manangihon dohok majalo hatam. Sai pahotma hatam di bagasa rohanami, asa lam ibaru jala lambadia rohanami. Sai urupi mahami, asa lam marhaposa kami tu anakmu Tuhan Yesus Kristus, asa jumpa kami hanguluan saliling nililingna. Amin.
Tangi hok hamuma patit ni debata, ima na nienet sian surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom, bidu 2 ayat 1 rodi ayat 2. Songonon mahatana. Di baheni dang dapat odinga ko ale jolma sidabu uhum. Ai dirimdo di uhumi ho di nani uhumamu dongammi. Ai sumatu na binahen na ido pabahemi ho na manguhumi i. Ai taboto do hobar tu hasitongan do uhum ni debata mangonai tuaka na mangulah ho si songoni. Ima sahatna atong rak mangidogugu mahita lau mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Tapauduk marohatta, tatopoti madosatta martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan, para siroha midahami nadangolon, narodo hami tujulo manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahato dohami tubu, jaladang adong haporseon nami di bagasan rohanami hian. Salhu dohami manibil sian akka dalammu. Macai godang do pangalason nami di patikmu. Ala ingok mahami ali Tuhan. Ala ni denggan ni basam doho asini roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa di haposon nami. Doho pangalasion nami. Sa ingok mahami hobar tu asini roham doho denggan ni basam. Ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Songonot do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obu manorop akka dosam. Sai mulak mahotuau ai au dosi paluaho. Hasangapa ma di debata na digijang. Amin.
Tajahama hatani debata, epistel di hari Minggu sadarion, iman atar surat di Matius 24, ayat 45, saha rodi ayat 50 sada. Tajahama marsika soring, di ayat naparpudi ima ayat 50 sada, rapita majahasa. Asa di dia dona poso haposa jalan namar roha, na pinabakit ni idukna mangalehon akan naposona mangan ditikina, situtudo na hudokot tuhamu, pabakiton na do ibana mangaramoti salhuna na di ibana. Gabetole ma ibana mangalicingi akka dongan nanaposo, mga minum do anggo ibana mga kubi akka si parmabuk. Rapita majahasa. Jadi agon nama ibana, laos lehonon nama tu ibana tohat niaka pangaci. Disima masa anggu-anggu dohot patu ngoropion. Ima sahatna, martua doakan atumangihon hatani debata, jala na upeopsa. Amen. Tahatindakon maha porsiao tai, songon hina tindakon ni dongata saha porsiao disadok purtibion, rak mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, natu mo palangi dohotano. Au porsea Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinumbuhon nisi Maria, naga begabean siato di porbadia, adorang soha bubuan. Ido tu hatta, natu maon na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pergogo naso hatu dosani, disima ibana, manguhumi halak na mangulu doho namate. Au porsea ditodi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, doho dihasesani dosa, doho dihatai namandok, mulak mangulu sogok daging ni halak naung mate, doho dihanguluan nasora suda. Amin.
Horas di tasalutna amang inang. Tikting di Huriata Minggu HKBP Rawamangun Minggu 7 Agustus 2022. Parmingguon di HKBP Rawamangun. Ruas nama minggu di HKBP Rawamangun. Marlak tu hatutuan sada nunga manjalo vaksin. 2. Jolo check in di aplikasi Peduli Lindungi. 3. Wajib memakai masker. 4. Hudul 3 halak sabaku. Partangyangan Week Ganup hari Rabu pukul 19 di Patupahon di Uriata di Partangyangan Week marhite tatap muka di gereja dohot langsung sian YouTube HKBP Rawamangun. Pinangido tuhita asa mandohoti partangyangani di gereja manang di Bagastabe. Pandidion tu poso-poso. Minggu sadarion 7 Agustus 2022 di Parmingguan pukul 10 Patu Pawota do Pandidion Nabadia tu dakdanak torop ni dakdana natardidi 14 halak 7 bawah 7 boru-boru. Pembekalan seksi diakoni sosial. Hari Senin sampai Rabu 8 sampai 10 Agustus 2022 maringan di Wisma PGI Cisarua Bogor naing di Patupaon mapa bekalan seksi diakoni sosial HKBP Rawamangun. Di Pangido matu sude aka seksi diakoni sosial asa mandohoti pembekalan ini. Pembelajaran CD reguler. Pembelajaran CD reguler naing di Patupa Maganup hari Senin dohot Jumat pukul 17.00 sampai 18.30 maringan di gereja. Pembelajaran dimulai hari Senin 8 Agustus 2022 pukul 17.00 di Pangido tusude pelajar sidi asa mandohoti pembelajarati. Bulan Diakonia. Nunga masuk hita tu minggu parjolo di bulan Agustus 2022 Ima songon bulan Diakonia HKBP Rawamangun 2022 dohot tema kesehatian berdiakoni mewujudkan pengharapan dan kasih di tahun 2022. Bulan Diakonia dimulai minggu sadarion 7 Agustus 2022 dohot di ujung di marmingguan 28 Agustus 2022. Amplop bulan Diakonia nunga dibagi hon tu sintua week asa di pasahat tu sude ruas ni Huriata jala di pasahat mai di ibadah puncak minggu 28 Agustus 2022 di sude Parmingguon. Di Parmingguon ni madok hata do pengurus seksi diakoni sosial songon dalan madok Moliate tatangnyangkon mabulan diakonia HKBP Rawamangun tahun 2022 mardalan dohot denggan. Pelantikan guru sekolah minggu. Minggu 14 Agustus 2022 di Parmingguan pukul 10 Patupawota pelantikan guru sekolah minggu HKBP Rawamangun. Guru sekolah minggu nanaing dilantik asa mempersiapkan diri jala hadir di pelantikan ini. Sermon Parkepen Senin 8 Agustus 2022 pukul 10 maringan di ruang Lukas Patupawota Mas Sermon Parkepen Persadaan Keluarga Parhalado Pensiun di HKBP Rawamangun tusude aka Parhalado atau sintua na pensiun asa mandahoti sermoni. Tikting naing marbagas tikting parjolo naing manjalo pasu-pasu parbagasan ma Budiman Siagian ruas ni HKBP Tanggerang Kota anak ni Amata Bernhat Siagian tubuh ni Inata Intan Boru Simangungsong dohot oroana Risma Lastiur Naiborhu ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawamangun 1 boru ni Amata Mangara Naiborhu Nahinan tubuh ni Inata Metia Boru Sitorus. Pamasuan hari Kamis
Agustus 2022 di Gereja HKBP Tangerang Kota. 2. Naing Manjalo Pasu-Pasu di Parbagason Mahut Indra Prawira Lambok Tambunan. Ruasni GKI Caman Bekasi Anakni Amanta Marijono Tubuni Inanta Sri Linggarjati Sukmana. Dohot Orowana Grace Elsa Josephine Napitupulu. Ruasni HKBP Rawamangun Wik Rawamangun Sada. Boruni Amata Elvis Napitupulu. Tubuni Inata Saur Mangisi Boru Hutapea. Pamasu-masuan hari Jumat 19 Agustus 2022 pukul 9 di Gereja HKBP Rawamangun. 3. Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbagason Narendi Mangatas Immanuel Sibuea. Ruasni HKBP Tanah Tinggi. Anakni Amata Sahat SP Sibuea. Tubuni Inata Manondangi Boru Siburat. Dohot Oroana Stevi Susiati Francisca Boru Hutasoit. Ruasni HKBP Rawamangun Wik Pulau Asam. Boruni Amata Sahapon Bona Tua Hutasoit. Tubuni Inata Florentina Nur Salamburu Tambunan. Pamasu-masuan di hari Sabtu 20 Agustus 2022 pukul 9 di Gereja HKBP Rawamangun. Tikting Paduahon. Naing Manjalo Pasu-Pasu Parbagason Ma Itodo Taripar Parlinggoman Malau. Ruasni HKBP Rawamangun Wik Utan Kayu Manis. Anakni Amata Simon Malau. Tubuni Inata Aan Fatimah Boru Sitanggang. Dohot Oroana Tio Maranata Boru Purba. Ruasni HKBP Maranata Rawalumbu. Boruni Amata Sintua Javendi Purba Nahinan. Tubuni Inata Teti Boru Rumah Horbo. Pamasu-masuan di hari Sabtu 20 Agustus 2022 pukul 9 di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhan ta mamasu-masuan pasaripeon nasida gabe parsaripeon nadenggan di tonga-tongata tarlobi di joloni tuhata. Pelean dohot akka udut ni buah-buah tajahama di haros tas tatikting naung pinarade di huriata. Di pasu-pasu debata ma akka barita masa dohot oluan akka nasipatu pawota bahen sanggap di guarna. Songoni ima tikting di huriata minggu sadarion mau lihat. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akate-ate dohot pikiranmu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Horas madihita saluhutna amanami inanami hita napungu di bagas garejaon. Selamat hari Minggu. Ulahat tatutu muse madok mauliate tu debata ala di patongo kita tuakalaka nadinggan di saminggu nong bui tabolus di dongan itu hatta hita jala tujuluano petok tong donganan nahita di minggu nasalpu di hari minggui dang taboto ahananaing sidalanata saminggu tujuloi alai lausongonido tong saminggu tujolo dak taboto manangaha alai na taboto na tahaposi di dongan itu hatta hita tarlumobi aka halak si parminggu aka naporsea si partangiang aka parkur nama muji debata di jauh tu hatta di pakulingi tu hatta marhite hatana di arisadarion asa toktong makanguluhon tangiang pamujion ede di bagasan diri nasad diri di nama dalani aka parsuruon itu hatta di rumah tangga nang diaka ulaun nasing. Di togu-togu tu hatta hita sian hatana di pesalmen bidu 50. Mamuka mai sian ayat sada sahat rodi ayat onom. Nama buan bibelna boy tabuka di bibel tabe manang boy taida di monitor. Songon ma hatani debata didok disi. Ede si podaon taringot tu pelian. Dohot pangoloiyon na sitong. Ede sian si asap. Makuling do debata Jahoba jala martikting tu tanoon sian habicaran tol hasrodi hasudutan. Sia sion si tuan ni hinadenggan marsinodang debata. Sainarodo debata. Jaladang tagamok kohomi bana. Di jolona doapi madilat-dilat, jala ronggur nagugo situtu, humaliang ibana. Di piodo akalangit sian gijang, rodi tanoon asa diuhum bangsona. Papunguhamu matuau akan adaulat marroha, akan amarpadan doho tau, marhite-hite pelean. Jadi dibaritahon akal langit ma hati gorana. Ayapala debatado panguhum. Ido yanggo sahatna. Hurian itu hata tutu tahe say tahaposido na jala tahalomohodo mabege manangihon jala taametodo molodidokon naburju do debata, parholong roha do debata, nalabas marroha do debata, jala sisesa dosa do debata. Jalalas do rohata manangihoni. Jala molo dipakulingi hatani debata hita marhite jamita. Didok, dipatorang, dipatolhas haburjuon ni debatai, pitor tabado semangata, tabado lasni rohata, mulai sian aka sudut na poso, sian aka dakdanak, sahat rodi aka nama tua. Semua akan bergembira, semua akan bersuka cita, semua akan menunduk, menguduhi, mulai dok bah nabur judo debata. Di pasu-pasu mahamusudi, di pasu-pasu mahita sudi. Jala sipata olo dodeba madok dia katangyang na, saka namartangiang. Tuhan nasi maroham. Lipak gadahom ma akapelian ni ruasmi. Baema 100 kali lipat. 1000 kali lipat. Pitor tau dukodo. Amin Tuhan. Itor Roma si patah tu pikiran. Hari ini ku kasih 100.000. Berarti ku tunggu dari Tuhan. 1 juta ya Tuhan. Manang itor nasing. Alai taidama
naikon rikot siatusan jala si hanguluhonon niya kanaporsea. Asa unang danak haporseaon. Jala unang danak ng pagkanguluhonon songon halak Kristen. Tarlumobi di zaman aka nalam sibuan lomonabi. Nanaing pasarupahon aka di pardalanan ni ngulu. Aka si partangiang dohot naso si partangiang. Aka si tada Tuhan Yesus dohot naso si tada Tuhan Yesus. Di ba mga tu si tutu mulut tu hata naburjui. Tu hata si tubus dosai. Tarhero pungopung de inna. Didokon mulu opung-opung di halak batak sui nama burjuna. Dangulum muruk. Nang petakang pahopunai. Saya dia judo inna. Nang di badong ede di halak batak. Mau lihat mainang. Ina kan. Saya dia jo anak naon. Alay lu bisa ni dope pangaju nyopong. Mulu inong mangaju olo dope ritingokan. Olo dope manggotil. Ang gopong tunga paleha subak kodo manggotil doho mamukul pahopuna. Itu tahe. Natumagod do, idok buti bolo neng lagamu, pahopuki, unang apalay juluku. Atarin nate. Mulai pukul apa lagi? Mulai pukul parumain na, pahopunay. Baitori mania ati-ati nate. Agih yamang, apalay juluku. Barani parumain ni mamukul pahopui. Inna hape pahopui do na sala. Pahopui do na jugul. Alay mulai pukul yanakon na pahopunay bayamang barani pulut to ate mamukul pahopuki ina. Diba ijingjing iapini diba ba haroy huti alay do tahe pahopuki amaka tuoku dui si bahelas ni rohaku dui ninna ate ake kasoni do ka inang amang akan nomor pahopu. Bayi do ate. Diba. Akan asmar pahopu, mari kita berdoa. Panjang lebar supaya panjang umur. Dikasih pahopu. Yang belum menikah sabar ya, jangan bermimpi dulu marpahopu. Banyak berdoa supaya merokap. Alai odo nadinggan. Bulu dipajingjing tahe pahopui. Molodang iajari pahopui. Molodang di arahon pahopui. Ido na sumatahe di ngoluna. Daong tabo to dui. Alay si pata dang tiga kau pungi. Nama-nama. Mahuwa na kaning amang. Opung opung. Dipukul mama kau tadi opung. Sabar laya. Sini pukul opung. Kayak mana tadi sakitnya? Di sini didoltuk. Sini doltuk opung. Udah puas kau amang. Udah puas kau opung. Hape tutuolo masongoni gabe manja pahopui. Jalalas do rohani pahopu molo tikidak dana ibana songoni. Alay molo ngalam magodang. Dang apa lalas be rohani pahopui ngai boto be marroha do marpikir. Nakpe boto ibana na burju do pukon. Alay dang apa ala benon nyo pukko benya songoni tuau. Lau songoni manyan akahalak na lamutang marhapor seaon. Nong lamutang madalani aka rumang ni parngoluon. Dang nasudi tabo. Dang nasudi rata parngoluonon. Si pata dong do tiki na melo sate. Tiki poso rata sude bohi. Dung matua naingi parata-rata. Ibae mekapi hapal. Tenang matong do melo si tiki na. Adong do partikiat judi. Alay taida ma na dipaloas debata di pardalanan ni naik takas tadaut ta debata. Molo didok parholong do ibana dakolat di haburjuon. Songo padok ni halak na deba. Marpariban haburjuo na burju tuoto inna. Dang songo ni debata si pata memang herana dipapipit. Si pata herana dipasip, alay marhite turpuk sadarion idok debata, dang nasip debata, dang nahohom debata,
panguhum parholong roha Allah kita tuhata debata nata sobai ima debata parholong roha alai panguhum doibana. Dia adalah Tuhan yang penuh dengan kasih dan adil. Dangadong nalipe sian panatapan itu hatta. Taboto dui alai sipata de bahalak naing diukupi mai jalanaing di suadahon. Adong do natwaris ada diskusi mahami dohot sada mahasiswa. Ido ibana buti nga mahasiswa naing manusun skripsi. Kenapa Tuhan itu begitu kejam di perjanjian lama? Sedangkan di perjanjian baru Tuhan itu digambarkan begitu baik, penuh dengan cinta kasih. Nasing do, marasing do debatani pada baru do pada Nairobi. Saya tidak suka perjanjian lama karena Tuhan marah-marah kayak mama terusin na bah. Ay bahasa songoni. Manang ulu do pesongoni tahe pangatusion ni aka halak si par minggu do si par tangiang. Molo di ide ibana panguhum debata. Jala molo di rajumi panguhum debata alai sipata paula so diboto manang dipasiding benar-benar dipasiding berarti sadatad damaon na cincai-cincai dongoluna tu dosa na satuju dua ibana tu dosa jala nalas dorohana mardosa olo mai Senin tu Sabtu tipu-tipu manusia hari Minggu tipu-tipu Tuhan. Uduk tuki rohana manete iluna rotu parmingguani balgai lia pilihanna ama Tuhan nasana nile home upasaha matho naso ucatok kudo alayat dorang suenga diberengi titingi titik parhepengot jamok donwangi bana kasih tuau do iba parartao nok kepengi tu dia donwangi baen bah tabunay holat tu konsumsi sude. Ba tabunay perditaw kamulatyon na belga-belgate. Manang deba tuki ba ni si dari minggu amang Tuhan pardosa nagodang doaw. Sa sama dosa kon. Sa ipadaw masya nakapinoparhu unang bahay to kapinoparhuon. Hape sidung mula sa parminggo ni pitor marhali-hali do pikiran na wado noaing. Tu dia do. Ngasaha nagsude kontrakanon. Muludang sosaha dope pabalik ko niya kahanay barang na. Manang nasing di bisnis di parkarejoan manang di dia pe. Idaon burju uduk saksak tigor da sinay. Kebayanay kebaya terbaru rotu adupan ni Tuhani. Alay langsung tigor ni da si doho tigor ni panggosokan ni kebayanay matigor ni jari-jari na tuhala nasing. Pitornin na buti. Apedang iboto, pak siya jari-jari na itu ibana, sada do tuhalak nasing. Mereka yang senang mengenal Tuhan adalah Tuhan yang Maha Kasih. Mereka adalah orang yang tidak senang ketika dosa dibicarakan, ketika dosa ditegur, dan ketika dosanya diingatkan. Di parminggu sadarion ida mahinauli ni hatani debata, tuaka halak, nama kaporsiai ibana. Ano dijabu tajahabi Pesalmen 50 sude tajaha mulai sian ayat sada saat rodi ayat 20 tolu. Molo didok debata panguhumi na kaning di ayat onom. Mulai sian ayat sada didok ibana. Makuling do debata Jehovah jalam artikting tutanoon siya kabicaran tolhas rodi hasudutan. Diuduti dohot akan nasing. Na yang didok makuling debata tu sudi. Dakola tuhala na porsea, dakola tuhala na manada debata, alay tu sude na tinopai, ibana do raja, jala ibana do na manopay sude, jala ibana do na palawaconi mangolu sa sude, jala ibana do na palawaconi maragam dia kaparnguluon na, adong na maduma, adong na hacitan, adong na boymangan, adong deba na suboymangan, sian pamotoan ni debatadui. Jala lamtai huto museduk salpo ayat onomi dipakulingi maakahala na porseai. Inna buti di ayat pitu
tangi homma ale bangsoku, asa makulingau ho ale Israel, asa hu hati dakot tu ho audo de batam. Jumolo mamuse di pakuling kahalak na porseai. Na yang dido tuaka na porsea, tuaka si par minggu, tuaka si par tangiang, tuaka nama dok Tuhan Yesus baik, tuaka nama dok turunkan mujizatmu Tuhan, aku butuh belas kasihanmu. Lihat tu wahai pason, tuna say mama kulingi Tuhan de bata, ipakulingi de bata, tangi hoda audo de batam, audo Tuhanmu, dang adong na asing sianau. Di pataro, sian gijang na kaningan, dang adong na buni, jala jaya tolu dokon, say narodo de batata, jaladang tagamon hohom ibana. Narodo Tuhani, naing jamot mahita. Ra naing ukupata di batu jolo ni dongata. Si pata tadok baema ito lae eda. Na tuani do hukup dingding ni jabut tau be. Manang tadok ijolo ni halak tatabunihon sude tapami narbohita. Boy matutu ukup dia dopan ni jolma. Alay dia dopan ni debata dangadong na hukup. Ibo tibana do sude. Dangadong na sopatar, dangadong na sotarida, dangadong na boy tau kupi mananga hape. Na met na balga. Dia dopan ni jolma boy tabay bohita. Uli pangalahota, pagkulikta, soy na madingganna, manang di jolo ni halak, soy na mahera halak na badia hita. Alay di pudi, di bagasan rohata, jol maidang maboto, halak nasing dang maboto, dong at sa pudo mataipe, dang apalay boto'y sudiahan na di bagasan ati-atetay. Akayana konipe sudi, dang iboto'y sudi na buni di ati-atay. Alay ang go Tuhan de bata, panguhum, Tuhan yang adil itu, laos iboto'y ba na do sudi. Alay laos sida ma, masadalas ni roha. Nang buni solot di ate-ate, tata buni hon opak dia dosatay ibo to ibana alay dang pitor di doltuk kitabe. Dangi, dang nasoy payutihu de batang ulut ta sa mingguon. Dang nasoy payutihu de bata lakalakat ta sa mingguon. Dang nasoy tangihod de bata akahata. Dang nasoy tangihod de bata akanatapikirhon. Hata na puas, hata na salpu. Dang naso di begi di bata. Manang pabahenata. Dang naso di boto di bata. Di kantor, di ulaon, di bisnis nang dia kanasing. Hita mama boto. Hita mana mangukupi dosata tu adopan ni dongata. Dohot na nang mangukupi tu adopan ni debata. Aledang pitor di dok debata. Salah doho hudul tu maho dangin na. Dipayutihut, toktong dipayutihut, jala, dakola dipayutihut, tabuan itu bagas tabi, tabuan itu jabuta, tabuan ni talehot tu anak kota, talehot di batu gereja, talehot di batu akan asing, jala, tongudu rohata martangiang, mamakuling itu hata tadok, Tuhan, asih roham, baido tahe, ijo anak ko nao, ijo hasiak ko nao, mardo sa ibana, alay ding odo pe majowaw, paema. Ina tu hata, dang nasop di paida-ida de bata, sude namasay. Dang naso di tatap de bata, sude namasay. Rodo ibana, dilabuk ta do ibana, jonok do ibana tuhita, molotung marho sa hitanuaing, jala hudul hiteson nuaing na mangulu do debata jala parbinoto do ibana halat coma tahalat coma madokon bah tahe Tuhan tohodo na samingguon huhukupi do akan amasaon alai dang dijujur ho ituau dang dijujur ho Imana naik taida sada sian hinauli ni debata panguhumi.
dang na asing, panguhum parholong rohai, hakim yang adil, yang penuh dengan belas kasih itu. Tadok amang berjunai ho Tuhan. Au sugari na asing, ngai peilaw na raiba. Au sugari jolmai, ngapa jojoron na ratu iba. Tarsongon ija buate, ulu do si bot ciri, galas tu nambah debu, alai sudi kesalahan boy do di pajojor mulai marumah tangga. Omat tong natuson, hape tiap tau baru yang ngamar sisa dosa, alai boy do musai pangudum lakon. Namangihut na taida muse satu hata parholong rohai. Naing molo dipakulingi akan aporsiai, naing didok buti. Hamu akka si jowau jala si tadaau. Ida ma tatap maportibion. Di jamam munu aingon. Ala di partikiano doho mangolu di luas debata. Jala mangula. Jala di partikian nasus camodoho nuaing. Di parar debata. Nagabesira doho panodang. Di partikian nuaingodoho, di parar debata gabe dalan, gabe sibuan sodang hatiuron, sibuan harajaon ni debata, ninna mabuti tu akan aporsea, moloi jauh hau, di tadaho hau debata na burju, di tadaho hau debata na badia na solomoro hakku tu dosa, boam itu portibion. Buan itu portibion unang sarobak kutu portibion. Go do halak na marsak. Go do akaina na marsak. Go do akaama na marsak. Sobinoto nuaing akagelengon. Sobinoto nuaing parnguluonon. Sobinoto akadialan na asingon. Go do akahalak na madosongoni. Alani di sima burjum na martangyangi do na marminggui. Laos sebuah maha burjuom mu na manada Tuhani. Tungolum si ganupari. Asa adong hatadion ni halak na marminggui. Tu halak na somarminggu. Asa adong hatadion niya kaparbisnis halak Kristen. Tua kaparbisnis na somarminggu. Na so halak Kristen. Asa unang begijang rohana. Asa unang be mengar. Asa unang begok akalate di ngoluna. Aka paradat, Senin tu Sabtu maradat ulaon na, alay naing maaka na tua-tua na marmingguon, patuduhon songod dia do paradaton na dinggan, na manada Tuhan debata. Lau songoni tu aka parumatanggaon, nago do nuaing parumatanggaon na sursar, ala ni sasaotik sasatokin, umur ngagodang, marhale soy na malilinga, martao-tao marhalet, si pata, ugajang pardongadongano ni partikion na siyan parumatanggaon. Taida ka na poso ka rumatangga nuaing tiki mardongadongat choy na matabona. Pegang goting abang de, abang tak pargeo. Yadu ko parumatangga tangami jama-jamaho may ilay beberekalak. Anggo tiki manoto bioskop soy nama sini de bahuabang lebar. Sandaran sini dingin. Duko marumah tangga. Padau jo sadai dau bau hosam. Go aka parumah tangga ni nuaing ngasursar. Alani naing patarida honon ni aka naman ada Tuhani matahe. Naing patarida honon ni aka si partangyangi matahe. Tu nama sa di portibion. Songonodo. Bereng ngulukhon. Ibotohodo. Ngaliling au marumah tangga, ibotohodo gajang ni go aka persoalan, alay toktong do debata madongan yau. Dakia sasatokin, luen guen, sasatokin madok sirang, dak songoni. Jala nanaing buanon ni akahala na porsiai molo dipakulingi debata akahala si partangiak si parminggui. Unang ma aka si palecem. Naing dibae parmingguon nai doho pilihan nai gabe manugok debata. Songok katanya kana di bahya do madok. Aci dunia nati ati mabigi alai batoy ma tuhata mana masu-masu.
tenang ma anggo di gereja HKBP asal meliak kamu lateo gudang dok hepeng gudang menak di perhaladui. Mulai liak ke penganon, liak kamu lateon, itor tangyonon ni paditai dohan non. Baem ma de barapat dita songoni doh perhalado songoni, alai dang bui gabusat tade bata. Ala di dok de bata bah, ala ni piliami naing uhumaku ho daong, nariko dia usah dalubu pangidoku sako, daong, nariko diau peliasyako, ay dangau na punasay sudi, tajaha di Pesalmen 50, au do na punasay sudi, naing sogo komo do peliami, naing sogo komo do lobu, situtungoni, daong, alay alanya sini rohaku do tuho do holong ni rohaku, dangi, alay ida ma di portibioso tunggabi mangiburu ho di akka pardalanan ningolum to halak nasing, boasa ni adak par minggu adak si partangiangan, jago ngoluna, boasa ni adak si partangiang dak si parmingguan, i kantor jago jabatanna, boanian so parmingguan so si partangiangi, jago tiga-tigana, unang payuti-huti, dang napipi de bata jala dang nasoy botoi, paima ditikina, didok de bata buti, di ayat-ayat parpudi, di ayat 10 nom sahatu na parpudi, alay ang gotu parjahati ninna de bata, boasa tunghum ho jumamitahon akapatiki, jalaleap di bagasan pamangammu pada nahubaheni, HP di hagigio rohamdo si paingot, jala ditudal hoko do akahataki, ya adong di daho panako, laos lumodo roham mardongat di bana, jala satahi ho dohot akka pangalakup, di pasobu hodo roha-rohani pamangamu madok najat dohot dilam madadani si pautoto. Say hudul-hudul doho pahata-hata dongammu. Say disuakodo gasa tuanak ninangmu. Ida ma sutung mangiburu hita tuak kepanguluan ni halak. Dang tapa boto-boto jala dang tapay deida. Nakaningani di episteli di dok. Alina po sohaposan. Jaga maho di partikian na di pasaha de batatu ho hasabab pon hamulatehon ditiki na Roma de batana laho manghumi. Jala panguhuman ni mardala dui akamanginang saluhut na ruas ni huria sotung marsineak kita mangulaho dosa lausido na dipaingot di partikiat sadarion molo di dok audo de batam na madok ingot padaw dirim siya dosai nang penong mate Tuhan Yesus tarsilang madok ngasun sudi tetelestai semuanya sudah selesai. Alay ingo madang na marlapatan asa mura-mura jalaw lakonomu mardosa dangadong dosa na somajalo uhumanna. Tidak ada dosa yang tidak akan menerima hukuman dari Tuhan. Bila ada satu dosa yang terlepas dari hukuman Tuhan, maka keadilan itu tidak benar dan kekudusan itu tidak benar. Tapi karena Dia adalah Allah yang kudus, Allah yang suci, Allah yang adil, maka Allah yang suci itu tidak boleh disamakan dengan dosa apapun. Alanido asamanat akasijo Tuhani, mangari mangi, madalaton unang tahe, sonangau sonare songon natabu, alay marsugut tartutu kau alani dosa. Apalagi dia kena toras. Dia akan tua-tua. Sal pudu sude portibion, ngadipuk kahamu denggan, ujungi madohok denggan, unang alani sautik, goarmu hasangapommu, habur juommu nong ditadajol masalilingon, alani sautik sibot ciri, gabi bauho di masa tuam. Taingok ma akan aporsea di paingot tita sadarion, dewasalah beriman mengenal Tuhan. Bila engkau mengenal Tuhan yang maha kasih, kenalilah juga Dia adalah Tuhan yang maha adil, yang akan memberikan hukuman kepada setiap dosa. Lambat atau cepat, penghakiman Allah itu berjalan. Amin, martangia kita. Ali Tuhan debata,
Lomo do roham asa badia ngulu nami. Lomo do roham asa unak sarobak kami tu portibion. Asa marhite-hite hami. Hupatuduho kami harajaon munaguk hadameon. Guk haholongon. Dang di haholomon. Dang na manutup-nutupi aka dosa. Jaladang nagabe sarupa dohot aka pardosa. Nang uju mangolu hami. Di portibi naguk haholomonon. Nang uju di loaco hami, karijo diinganan aka naguk aka dosa, guk aka pergabuson, guk mungkin aka korupsi di sini, manang dia ka ulaun bisnis, dia ka partiga-tigaan, guk di si aka nasosuman nasolomoni roham, si pata deba madok halak, jujur tidak membuat untung tapi buntung. Si pata olo mangapian aka ruas ni huriami paida-ida ngolu ni aka halak na songoni. Tuhan jamoton maha porsiaon ni ruas misude. Jamoton hapolinonna. Jamoton habadiaonna. Tutu di tatap di paida-ida. Jala di boto hodo sude nama sai. Molo danga palasongon ngolu ni aka namora namar sangapi ngolu ni ruas mi. Dang namar lapatan na so dili hokko akan adinggad di nasida. Dang namar lapatan na so di tangat-tangak ko nariko di ngolu nasida. Tutu narumi kotido dili hokko. Dia kangolu ni halak na porseai. Dakolan sekedar keinginan-keinginan. Kenikmatan-kenikmatan. Alai sudido di sari hokko. Tuhan dipartikia si sonariot tahe. Riko do aka halak sibuan hasitongan. Riko do aka halak sibuan habadiaon. Di zaman nalam susam nuaing. Di zaman nagok mangukupi dosa. Manang gok aka namadok di bagasang nguluna. Danga palabuai. Adong 2 hari marsugot. Danga pala buayu nak ketinggalan zaman. Sudah zamannya sekarang. Tidak apa-apa. Mananggo nama dok unang pabadia-badiahon. Padao maakarohan na songoni siya ruas ni huriamon. Siyan akan na tinugutugumon. Siyan akan na dipasu-pasumo di parmingguanon. Buam manasida tahe Tuhan. Tungolu si ganupari. Patadihon nasosarobang do harajaom mutu portibion. Om makaruasmu na dipilito sa dario di manugoton. Nanaing patuduhon ito tonga-tonga ni portibion. Adong dison aka opong. Adong dison aka natoras. Adong dison aka naposo mahasiswa. Adong dison aka parsikola SMA. Aka remaja. Adong dison aka parkarijo parbisnis. Pataru maruas mo tsude. Tuaka ulaw na pinalwasmi. Nalaho pataridahon. Patuduhon. Na solomodo roham mangida akadosay sude. Ala dosay manay tu hamatean. Dosay manay tu akahasursaro di parsaoran. Nang di rumah tangga. Nang di parkarejoan. Alay di bagasan habadiaw kualitu hande bata. Urupi dongani ma. Sudi ruas ni huriamon. Asa didirina sa diri pe. Badia. Asa di rumah tanggana pe. Badia. Asa di keluargana pe. Adong habadiaon. Nang diak kaulaon na petahe. Asi roham Tuhan. Dang namura Tuhan madala niya ka. Patuduhon habadiaon mi. Digok ni tantangan ni nuaing na mangilaela akang uluni jolma. Ikokodo Tuhan, na madongani ruas ni huriamot jude, asa tigor haporseaon na, asa tigor nang tangyang na, tigor nang parnguluon na, moloro uduk tuho di parmingguanon, moloro uduk tuho di garejaon lau pasangapoko, laos uduk manasida, dia ka ari-ari ninguluna, dia kaulon na uduk tuho, nakolan ari minggu uduk tuho, alay dia karyari nasing ditudali ho
jaladang diingot to dia kapar nguluon na. Tuhan, manang sa di hari peroho tutu, asay daom mo ma, na jamot doa karuas ni huriamon, na waspada do nasida, na tangi do nasida, jalan naradi do nasida pay maimahoko, di saluhut na akapar nguluoni, jaladang mabiar nasida, dang mabiar hami saluhut na, sa di hari peroho mamakulingi hami, idaom mo ma, akan naposo na satia, naposo haposan do hami di parngoluon di partikionon na di palwatso mangolu di ingananon. Pasu-pasu manang ruas ni huriam akan na dibaga sa parsahiton. Asa unang lilu haporsyaon na manukun mamikiri na so pantas akasi pikiran na sida. Buasay ko songonon ngoluku. Buasay konro tuaw songonon, alay rajuman nasida manian, jala sukunon nama Tuhan urupiaw, nalaho patuduhon lomoni roham, marhite-hite na masaon. Hupasahat tami ma, tuasini roham, situa mangatas pajaitan, nyonya pardede kartina borusi tohang, ha hutahayan, mosa Kristian Natalino hutagaol, torang marpaung, evangelis Asman Sihite, Jauti Siagian, Lady Boru Pangaribuan, Samuel Nainggolan, Nyonya Sitompul Boru Sarumpait, Budiman Sihite, napeak na sida di rumah sakit alia mang nabasa, tung urupi manasida, tung Roma ho madaw ni nahatsi di pamatang nasida, lehon mahagugoon, hatuguon di roha do pikiran nasida. Marhite si panganon sinumon, nang akaubat na masuk tu pamatang nasida, parhitiamu may madaoni. Nang tarlumobi parsaoran na dinggan, akaholong ni roha, dukungan siyan akakeluarga ng sisolhot, nang aka na makaholongi, ima dalan mo patuduhon tada halongangan, nalaho mangurupi na sida di pardalanan di proses perubatani. Lausongoni nang akan na dirawat di Jabu. Martin Simajuntak, situa evangelis Nyonya Te Pasaribu borusi Anipar. Elpin Manik, Nurmani borusi Hobing. Tupal Nainggolan, Benny Daniel Marpaung. Nyonya si Marmata borusi Mangucong, Mangatar Pangaribuan. Nyonya si Majutak boru Pajaitan. Nyonya si Tua Marbun boru Nainggolan, Leonard Pangaribuan, si Tua SP Hutasoit, Edison Hutapea, Nyonya si Ahaan boru si Tanggang, Nyonya si Rait boru Batubara, Las Maria boru Panjaitan, Nyonya Damanik Siti Nurlina boru Manurung, KM si Hombing, si Tua Las Maria boru si Rait, si Tua Evangelis TAR si Torus, Nyonya si Tua Evangelis TAR si Torus boru Pasaribu, Nyonya si Tua MH Nainggolan boru Butar-Butar, TP si Majutak, si Timawar boru si Lalahi, Nyonya si Torus boru si Nabela, Benihar na Pitupulu, si Tua Darna boru si Aturi, Nyonya Baster Manurung boru Arwan, Maruhum Tabunan, Nyonya si Torus boru Nainggolan, Ruli boru Hutabarat, nang Naomi boru Tobing, suang songoni akan nasing nasuhugwari hami petahe, di ba siya nakaruas mon nga na niya liling na namarsahiti, rangagok suku-suku di rohana sa dia liling na ido petuhan, hatsit hutaot songonon, dopa dia do parnguluno Tuhan, buasa songonon liling na uwajo maaw tulabung mi, asa sonak kuhilala, di ba rasyan na sida, ngamong gilunggil rohana, ngasay marpanukot tu dirina, nahurang donway kaporseoko, di barasya nakakeluarga na mangurus, nga makilala songon na loja, di ba siya nakakeluarga na mangurus, si pata songon na bosan, jala si pata makilala hira na dauho siyang ngulo na sida, ali amang, sa guru tutangamu ma aka parnguluon na sida na dibaga sa parsahitoni, jala patulus ma sakap ni roham dot asi ni roham,
Molo di paluaco na sida say peak di podoman na gali dia kapamatangna. Patudu homma akasini roham. Jala papi tama akahaporsiaw ninang keluarga pe. Dinatoktong say makirim. Songo kami na makirim tuho say majuhon guarna sida. Siganup marminggu siganup marsaur hami. Say huguari hami na sida. Dang marnaluja dang marnabosa kami. Nalaho pasahaton na sida tuadupan muale amang. Tarlumobi matahe. Nasida akan na marawat na marsahiti. Nga say tarpaima. Nga say tarpaima nasida di padulom ale de bata. Asi maroham dulo manasida. Jaladao ni mga kapanahit di pamatang nasida be. Urupi nasida dia kasida budabuon. Nagudang do Tuhan na kasida budabuon na mangurus akan na marsahit. Nalaho si patupaw tu si panganon na, tu parubaton na, mula hulak ratu rumah sakit deba. Asi rohamale Tuhan deba tatar lumobi, sayurupi papos rohana sida. Asaw nang mapar pakirimon na tuna asing, asaw nang mapar rohana tuna asing. Molo tangis tarilwilu na sida ho na mga puli mapargugui. Patudo asini roham doho tolong ni roham. Tung nasoheado ho dao siyan nasida. Mauliate matuhad diaka hami saluhut na naro di parmingguanon. Buy hami di bagasak kahipason. Laos pasu-pasu. Gok asini roham di hami sa minggu. Tujuluanon ng tutiki-tiki na mangihut pe. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami martangia kami tuho. Amen. Tauduti mamuse maredehita sian bukwede. 267 ayat sada dohot na mangihut laos tapapunguma pelean na duminggan tuadopan ni debata.
Tiup tanganmu kokoh, kelak ku tiurkan sonang, sabama tokong roh aku. Ai hosi pargogo, ai hosi pargogo, pangolung maang, ai hosi pargogo. Lakon ayat sada laos jongjong mahitang. Oh Tuhan sulikit maaf, sondangi roh aku takut, rohku soada dia, Tuhan au parikas, Tangyakon mapilian at papungon tuadu pan ni debata martangyang mahita. Ali debata aman amin na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasan na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali aman amin na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmo. Say ro maharajaon mo. Say saut malomoni roham di Banua Tungaon son na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari.
Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tu gihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor hon madamena tu todim. Amanami inanami ruas pinai baru nitu hata di hari Minggu sadarion, Padita, Situa Parhalado, tim multimedia, tim musik song leader, Sudeta hena makobasi di Manogoton, pasahato tuhita saluhutna, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati, salam sehat.